Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv los tham ib qho xwm txheej uas twb tau ntau ntau xyoo lawm, peb ntsib nyob rau California. Qhov xwm txheej no txhais tau hais tias leej niam yeej hlub me nyuam tiag. Thaum ntawd nyob rau xyoo kuv nco tsis tau lawm, zoo nkaus xyov yog 94 los yog 93 na, 94 sub ntag los kuv xav. Thaum ntawd mas nyob rau California tsis tau muaj casino li os, ces tseem muaj casino nyob rau puag pem Las Vegas thiab Reno thiab Lake Tahoe xwb. Ces peb cov niag phooj ywg thiab peb txawm nyiam nyiam mus ua si mus casino. Ib as thiv no ces phav vas xaum vas thiv ces peb mus. Peb tsis muaj nyiaj ces lam raws cov niag phooj ywg lawv mus ces mus nyob ib nyuag pliag li ob xuab moos tej ces los xwb. Tab sis lub sij hawm ntawd ces no mus ntawm peb lub zos Sacramento no mus rau Lake Tahoe no mas yeej yog 1 xuab moos 30 thiab, ces thiaj mus txog thiab. Yog kev mus rau pem mas yeej yog kev phem phem ntau xwb. Dhau plaws sab tim Eldorado Hills mus ces yog kev phem phem ntau lawm xwb. Kev ib leeg mus ib leeg los thiab kev ti ti thiab muaj muaj pob zeb pob tsuas ces lawv ua kev ti ti kev nqaim nqaim uas pheej nkhaus nkhaus xwb na. Ces xyov cas lub niag sij hawm ntawd los kuv niag txiv thiab kuv niag txiv niag phooj ywg, nkawd ob niam txiv thiab peb ces nquag nquag mus pem Lake Tahoe na. Ib as thiv ob as thiv twg mas peb yuav tsum mus ib zaug. Ces muaj ib hnub ces peb los ces peb txawm los tau lig zog ces peb los tsaus ntuj pem kev lauj. Ces peb los txog pem kev ces ua cas kuv nco tsis tau hais tias xyov yog ntu kev twg lawm. Txog pem ib ntu niag kev ces txawm pom ib tug niag, thaum ntawd mas yeej tsaus tsaus ntuj thaj tsam li 10 moos mus rau tej ntawd lawm. Ces txawm pom ib tug niag poj Meskas taug taug kev, taug taug kev ntawd ces ua cas peb tso peb maj mam khiav los mus xwb ces txoj niag kev muaj ntsis phem heev muaj ntsis nkhaus heev ces peb txawm maj mam khiav xwb ces ua cas txawm pom tus poj Meskas ntawd taug taug kev tib tug plaub hau ntxhov txoog ho ntshav liab vog. Ces peb txawm ntsia ntsia ces nws txawm co co tes rau peb tab sis peb thab niam kam nres ces peb thab niam nres peb ntshai es peb tias xyov niag hav zoov nuj txeeg los ntshai yog dab xwb los xyov yog neeg li. Sawv daws yeej paub hais tias nyob teb chaws Amelikas no mas koj tsav tsheb txog tom kev mas txawm muaj neeg tsa tes thov lav koj tej tsheb caij los yeej tsis thauj li, poj niam txiv neej los yeej tsis thauj li na, tsam yog neeg phem xwb. Qhov yus yuav pab lawv ces cia yus mus hu tas npluaj es kom tas npluaj mam tuaj thauj lawv xwb mas thiaj li, rau qhov tias tas npluaj yog tas npluaj thiab lawv lub tsheb muaj qhov kem nram qab es yog leej twg lawv thauj ces lawv muab nws zaum nram qab ces nws ua tsis tau phem rau lawv. Thaum no peb txawm ntsia ntsia ces peb thab niam nres li ces peb cia li los lawm. Peb los kiag pab mas li 5 mais na, ces ua cas ib tug mos lwj txawm sawv nrhe nreev ntawm kev lawm. Ces kuv niag txiv yog niag tsav lub tsheb, wb lub tsheb. Thaum ntawd wb muaj ib lub niag tsheb hu, cov niag tsheb Meskas hu ua phov niam no ces cov niag taub hau ntev ntev thiab pob tw yeej ntev tsawv no ces kuv niag txiv tsav ces ua cas peb los txog ntua ntawd ces txawm pom kiag ib tug mos lwj nres nrheev ntawm plawv kev ces kuv twb peb yeej pom deb tsawv thiab kuv xav tias nws yuav nres no ces ua cas nws cia li tsis nres, ces nws cia li maj mam lawm tab sis nws cia li mus teb niag mos lwj ces ib sab pob kub tsheb mus teb niag mos lwj ces niag mos lwj txawm cia li dhia rhees los ntawm kev. Ces yeej pom kiag tus mos lwj ntawd poob nrov poog ntawm ib sab kev daj rhuv rau ntawd na. Ces peb txawm dhau plaws los, dhau plaws los lawm ces kuv niag txiv niag phooj ywg nws txawm hais tias, Ub thaub, no niag mos lwj nws loj tsawv thiab peb lem rov qab mus es peb muab tsaws pov nram qhov quav tsheb tso peb coj mus tseev noj. Ces kuv niag thaub txawm hais tias, Yog koj xav li ntawd los ua li ntawd kuj ua thiab. No ces peb twb los ib nyuag qhov deb tsawv nram no ces nkawd txawm lem tsheb rov qab. Thaum ntawd mas peb mus laij laij li ntawd mas peb yeej npaj teeb npiv tib si rau hauv tsheb thiab, cov teeb npiv uas pom kev dawb dawb ntawd na, yeej hais tias in case tsam no lub fais los tuag pem tej kev ces ho tau kho. Ces kuv niag txiv niag phooj ywg ntawd los yeej yog ib tug neeg txawj kho tsheb thiab na. Ces lub sij hawm ntawd los peb tseem txom txom nyem ces peb yeej tsav cov niag tsheb qub tsawv xwb. Cov niag tsheb yuav thaj tsam li 2000 dollar, 2500 ntawd, ces yeej tseem zoo zoo tsav thiab. Ces thaum no peb txawm lem kiag rov qab mus ces peb pheej mus nrhiav niag mos lwj no ces nrhiav tsis tau li. Peb lem mus rau puag pem ces tsis pom niag mos lwj ntawd li. Tias, Ab, zoo nkaus yog ntu no na, dhia rhees rau ntawm sab kev no xwb na ua cas tsis pom ne? Pais pem toj seb. Peb tseem mus rau pem toj thiab lauj, mus thiab mus rau puag pem ces no pheej nrhiav mus nrhiav los tsis pom ces kuv twb hais tias, Ab, lig lig thiab, tau luag niag hav zoov nuj txeeg xwb, txhob mus nrhiav niag mos lwj na, tej zaum nws yeej tsis tuag, nws no khiav lawm xwb os, es tsij mus tsev. Ces kuv niag txiv thiab nws niag phooj ywg nkawd txawm pheej tias, Ua, nrhiav tso mas, yeej pom dhia rhees rau ntawm ntu kev na, pw nrov poog tib tug niag daj rhuv ntawd na. Tej zaum peb mus tsis tau txog qhov chaw. Ces niag phooj ywg ntawd niag poj niam mas yog kuv niag txiv cov niag muam kwv tij thiab ces niag phauj ntawd wb txawm ob leeg pheej yws yws nkawd hais tias, Lig lig lawm es txhob nrhiav, niag hav zoov nuj txeeg no tsis tau luag thiab, tej zaum twb tsis tuag, nws khiav lawm, raug nws me ntsis xwb nws khiav lawm. Ho peb lub tsheb no mas cia li teb ib sab pob kub ntawd pluav tag nrho lub qhov muag teeb tawg kiag lawm thiab os. Ces tshuav ib sab qhov muag teeb xwb. Ces nkawd pheej nrhiav mus nrhiav los lauj, ces peb txawm lem rov qab mus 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 ces txawm mus pom, rov qab mus pom niag poj Amelikas ntawd thiab. Ces thaum no niag poj Amelikas ntawd txawm co tes thiab hais tias, Pab, nej pab. Ces nkawd txawm swb kiag iav ces nkawd txawm hais rau nws hais tias, Koj niaj dab tsi? Nkawd swb iav me me nrog tham. Tus poj Amelikas na txawm nqa rawm ib sab khau. Kuv yeej pom ntsoov txij yav duav no saud ces lub ntsej muag ces yeej ntshav liab vog hos no zoo nkaus li yog raug mob plaub hau ntxhov txoog ces nqa rawv ib sab khau. Tus ntawd mas tus pog ntawd mas nws tseem hluas tsawv thaj tsam li 25 xyoos xwb, hais qhov laus thiab hluas ces li tsis tau dhau 30 xyoo no los mas. Ces nkawd txawm hais tias, Ob, no peb tsis thauj koj na es peb mam li nrhiav neeg tuaj pab koj. Ces nws txawm ua lub niag ntsej muag mluas mluas ces peb cia li lem kiag tsheb los lawm lauj. Ces kuv txawm hais rau nkawd hais tias, Txhob nrhiav niag mos lwj ntawd lawm, kav liam, twb lig lig thiab tsis tau luag, niag pog no es hav zoov nuj txeeg no es ua cas xyov nws yog neeg los yog dab na es nws tseem nyob ntawm ntu kev no, kav tsij tsuag tsuag mus xwb no. Ces nkawd txawm hais tias, Tej zaum es no nws yeej yog neeg, leej twg muab nws thauj tuaj pov tseg ntawd los sis yog tias nws tsheb tuag. Peb tias, Ua, yus tsheb tuag peb los txoj kev no puag pem lej thab haum los txog ntu kev no es twb tsis muaj tsheb qhov twg li ne, yeej tsis yog tsheb tuag li os, tej zaum yog dab zov hav zoov xwb. Ces wb ob niag poj niam txawm muab nkawd niag txiv neej cem cem li ntawd ces peb cia li los lawm na. Peb nrhiav tsis tau niag mos lwj no ces peb cia li los, peb los txog tsev ib tag hmo. Uas peb los txog puag nram uas no qhov niag tiaj zog no ces nrog rau qhov kev zoo no ces txawm muaj ib lub niag pab roj nyob nrad. Ces peb los sam roj lauj, ces kuv niag txiv thiab niag phooj ywg nkawd txawm hais rau no tus niag cashier ntawd hais tias xav kom nws pab hu rau police, peb los pom ib tug poj niam nyob puag pem qhov kev pem ntawm ntu kev ntawd mas zoo nkaus li nws raug mob mas nws thov kom peb thauj nws no tab sis peb ntshai peb tsis kam thauj. Peb hais tias peb mam los pab hu police rau police mus thauj nws xwb no es kom no tus niag cashier ntawd muab nws lub foos hu rau police es qhia rau police thauj mus tos nws no ces niag cashier thiaj muab lub niag foos ntaus rau police ces thiaj kom kuv niag txiv niag phooj ywg ntawd nws ho paub lus Meskas zog, kuv niag txiv ces thiaj kom nws nrog tas nplom tham lauj. Ces thiaj tham hais tias no peb los txog pem kev peb pom ib tug poj niam taug taug kev nqa ib sab khau, plaub hau ntxhov txoog ho ntshav liab vog. Nws thov thov kom peb thauj nws, kom peb pab nws no tab sis peb ntshai peb tsis kam thauj es peb kav pom nws ob zaug nkaus li. Ces txawm piav tej ntawd qhia rau tas nploj hais tias piav tej ntawd qhia tag rau tas nploj ces no peb txawm cia li los tsev lawm lauj. Ces ua cas tag kis ces no txawm hnov lawv qhauj xov xwm qhauj hauv TV hais tias muaj ib lub tsheb tuaj ntxeev qab kev pem kev, ob niam tub tuaj puag pem lej thab haum tuaj mus xyuas txheeb ze nws niam tais yawm txiv nyob nram peb zos. Es ob niam tub tuaj es tus niam tsaug zog los xyov yog ua li cas es tus niam thiaj li ua lub tsheb npleem qab ke es lub tsheb ntog toj mus rau puag hauv ces mus khuab ntawm ib tug ntoo. Ces thaum no thiaj muaj ib co neeg mus pom thaum tsaus ntuj ntawd pom tus poj Amelikas no taug taug kev mus mus los los. Txawm pom tus poj Amelikas no taug taug kev mus mus los los ntshav liab vog, ces lawv thiaj hu rau tas nploj. Ces tas nploj thiaj li mus maub hmo ntawd mus nrhiav tag tsis pom qhov twg. Tab sis mas tas nploj ho kab teeb raws ntug kev ntawm na has pom ib sab khau los los ntshav. Ces tas nploj txawm nrhiav ncig mus ncig los tag tej ntawd tsis pom vim tsaus ntuj lawm. Ces tas nploj thiaj li rov qab los lawm ces tag kis lawv thiaj hais tias, Ub, nag hmo muaj neeg hu li ntawd lawv kam pom ob zaug diam thiab. Tsis tag li ntawd los no lawv tas nploj mus hmo ntawd tas nploj twb mus nrhiav tau ib sab khau los los ntshav ntawm thaj chaw ntawd mas xoom xaim tsam yog muaj leej twg thauj tej ntxhais hluas coj mus ua phem tas es muab tso pov tseg pem kev pem es nws tsis muaj leej twg thauj nws es nws thiaj li no tawm los thov neeg tab sis mas no cas Tas Npluaj ho mus nrhiav tsis tau no ces tag kis ces Tas Npluaj thiaj rov qab mus nrhiav ntawm thaj chaw ntawd lauj. Ces lawv mus nrhiav ces thaum no lawv rov qab mus txog thaj chaw no ces lawv thiaj li xauj raws tej niag ntu kev no ces xauj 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 na has cas txawm pom ib qho lw ua lw ua luam rau puag nram ub lawm, zoo nkaus li tsheb ntog toj no na, rau puag nram ub lauj. Ces deb deb puag nrad ces niag Tas Npluaj ntawd txawm xauj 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 mus na pom ib qho niag dawb lias puag nram ub. Ces lawv thiaj li hu rau Nyob Hoom ces lawv thiaj muab ib lub Nyob Hoom kis tshuab ya tuaj rau saum ntsis ntoo tuaj mus saib seb no pom ib qho dawb lias zoo nkaus muaj ib tug lw dua ntais puag nrad lawm es tsam yog tsheb ntog toj no. Thaum no Nyob Hoom kis tshuab thiaj tuaj xauj ces pom ib lub tsheb ntog mus khuab nram ib tug niag ntoo no puag nram ub lauj. Qhov ntawd rau nrad mas ntshe yeej yog li 200 tawm mev lawm no na, ntxhab ntxhab no na. Ces lawv thiaj li muab Nyob Hoom kis tshuab rauv hlua ces cov niag neeg uas cawm neeg thiab neeg Tas Npluaj ntawd thiaj nqis mus ces lawv thiaj mus xauj na has ub, cas muaj ib lub tsheb ntog toj mus es mus khuab ntawm ib tug ntoo, lub tsheb mas tsoo sab kawg nkaus. Cas muaj ib tug poj Meskas hluas hluas thaj tsam li 25 mus rau 30 xyoo ntawd tuag rau ntawm sab nws tsav, ho muaj ib tug me nyuam es nyob lub khoj xij nyob hauv lub laub. Lub sij hawm ntawd mas no lawv tseem tsis tau muaj txoj cai hais tias tsis pub muab me nyuam zaum khoj xij pem taub hau, yuav tsum muab zaum nram qab xwb. Thaum zoo nkaus yog 93 los 94 ntawd lawv tsis tau ua cai nruj ces leej niam tseem muab lub khoj xij zoj zoj tus me nyuam na coj mus zaum rau ntawm sab passenger side. Ces yog ib tug me nyuam tub tab tom muaj 1 xyoos, txawj mus kev nrhawv nrheev ho nkag kawv ko mus kev nrhawv nrheev lawm ntag. Ces xyov nkawd ob niam tub twb tuag tau peb hnub lawm pob, hais li ntawd. Ces thiaj li mus muab tau leej niam ces leej niam twb tuag twb lwj lwj lawm ho. Tus me nyuam ces ua yuav sab sab, tus me nyuam tshaib tshaib plab ces tus me nyuam cia li tsuas tshuav lub plawv ua duj ntoom lawm xwb ho nws twb yeej yuav tuag ces lawv thiaj mam muab Nyob Hoom nqa tus me nyuam coj los hoo maum rau nram UC Davis, lub hoo maum loj nrad ho no lawv thiaj muab leej niam thauj los mus tso rau tom tsev txias lauj. Ces lub niag sij hawm ntawd ces tsis muaj xov tooj cell phone li na, ces tseem yog xov tooj hauv tsev xwb ces no ntshe ob niam tub tuaj mus lawm los leej txiv tsis hu raws qab hais tias rau niam tais yawm txiv tias ob niam tub tuaj rau nram niam tais yawm txiv lawm, es seb puas tuaj txog no lauj. Ces niag txiv los niag txiv yeej tsis paub lawm hais tias ob niam tub tuaj mus ua tsheb ntxeev li ntawd lawm ho. Niam tais yawm txiv nyob nram peb zos los yeej tsis paub lawm hais tias tus ntxhais tuaj ua tsheb ntxeev pem kev li ntawd lawm, twb tuag tag li ntawd lawm. Ces thaum no lauj mam pom lawv muab qhauj xov xwm tawm ces no niam tais yawm txiv mam li paub. Ho tus txiv los thaum cov nab thib tuaj tshawb tau tus niam lub kab paus ces no yeej tsis paub hais tias yog leej twg li ces tsuas muab daim no ntawv tsav tsheb uas driver license ntawd coj los qhauj tawm TV ces tus txiv mam pom hais tias ua cas yog nws ob niam tub. Ces tus txiv mam hu tuaj rau cov nab thib ces lawv thiaj li mam li paub hais tias yog tus ntawd tus poj niam es tuaj mus xyuas neej tsa es thiaj tuaj mus ua tsheb ntxeev qab ke li ntawd es thiaj tuaj mus tuag lawm tab sis tshuav tus me nyuam ces Tas Npluaj cawm tau tus me nyuam lawm es tus me nyuam twb ciaj lawm. Ces lawv tseem muab tus me nyuam coj los tshaj tshaj xov xwm rau hauv xov xwm TV rau peb sawv daws pom. Ces kuv thiaj ntseeg hais tias leej niam yeej hlub tus me nyuam tiag tiag li, txawm tuag lawm los leej niam yeej tseem nrhiav kev pab nws tus me nyuam. Qhov uas pom li ntawd mas twb vim yog hais tias nws xav nrhiav neeg mus pab kom tau nws tus me nyuam vim nws tus me nyuam tseem tsis tau tuag es nws thiaj li los nyob ntawm kev ntawd ua rau sawv daws pom es kom neeg mus pab nws. Ces kuv ntseeg hais tias peb ua leej niam mas yeej hlub tej me nyuam tiag tiag li no. Es no nws twb tuag lawm los nws tseem hlub hlub nws tus me nyuam es nws tseem los ua kom neeg mus pab kom tau nws tus me nyuam ciaj. Ces tom qab no peb twb los nyob nyob txog tom qab no xyoo 2000 ntawd kuv mus ua hauj lwm rau ib lub company ces kuv thiaj mus nrog ib co phooj ywg Amelikas peb ua hauj lwm ua ke ces muaj ib tug pog Amelikas thiaj hais rau kuv hais tias kom peb pom tej dab tej xyw no peb txhob ntshai, yog lawv toob kas kev pab xwb. Nws li, nws twb ntsib ntau ntau zaus hais tias pom tej tug dab xyw li ntawd los yog vim lawv xav tau kev pab es lawv thiaj li los ua rau yus pom xwb, nws tsis yog lawv yuav los ua phem rau yus. Kuv hais rau nws hais tias ub, es yus twb tsis xav pom nws lub ntsej muag li, rau qhov nws lub ntsej muag txaus txaus ntshai lawm ne. Pog Amelikas ntawd hais tias Yog tias cov no nws los ua lub ntsej muag zoo zoo los ua rau yus pom xwb mas cov no mas yog nws yuav toob kas kev pab ntawm yus. Ho yog cov ua lub ntsej muag phem phem rau yus pom no ces cov no yog lawv los hem yus xwb. No ces kuv ntseeg hais tias peb ua neeg nyob no, leej niam yeej hlub me nyuam tshaj plaws, leej niam yeej tiv thaiv tus me nyuam tas li. Es thov kom peb cov ua me tub me nyuam yuav tau hlub niam hlub txiv. Nyob hauv qab ntuj no tsis muaj leej twg yuav hlub yus li tshaj li yus niam hlub yus. Yus tus txiv tus poj niam los lawv yeej hlub yus tsis npaum li yus niam hlub yus. Yus niam yog tus yug yus, muab roj muab ntshav muab nplooj siab rau yus, lawv thiaj hlub yus tshaj plaws. Ua neej ua dab lawm los lawv thiaj li hlub yus, lawv thiaj tiv thaiv yus. Es kuv qhov xwm txheej no ces kuv muab piav los li no. Qhov no mas yeej yog kuv tus kheej no yog tus pom kiag thiab ntag. Tab sis lub sij hawm ntawd peb kuj tsis xav tias nws yog ib tug dab, peb xav tias ntshe yog ib tug niag poj Amelikas es lawv muab thauj pov tseg pem kev es ntshe yog cov niag pog Amelikas poj laib uas lawv muab thauj pov tseg pem tej kev xwb. Peb tsuas xav li ntawd xwb, peb tsis ntshai. Tab sis tom qab hnov lawv qhauj xov xwm li ntawd tawm ces mam nco ntshai hais tias tus ntawd yog poj dab es ntshe nws los nrhiav kev pab xwb. Es kuv zaj neej neeg xwm txheej ces hais los tso tseg li no, es nyob zoo nej os ib tsoom phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj nawb. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas twb subscribe lawm thiab. Yog hais tias leej twg ho nyiam kuv cov dab neeg los yeej meem pab tuaj subscribe nawb, kuv tseem muaj ntau ntau zaj yuav los hais rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab. Nyob zoo nej nawb, mam sib ntsib dua tsoom phooj ywg.